Dat denen do nach der Vergewaltigung, ulauschtere, um sie zu gell? foltern, in die Vagina geschossen wurde. Dir hutt nach Es net ist vill schrecklich. verpasst, in die Frauen, denen Vagina Bajonette in den geschossen. Unterleib Da wësst der gestoßen firwat oder ech stierwe Genitalien muss an dëser verbrannt Welt, wurden. he? Dir hutt verpasst, bis ewell am Dr. Kongo gëtt Mukwege hat das Vergewaltigung als Panzi Hospital Kriegswaffe benutzt, begründet. fir Seit datt si déi 15 wäertvoll Jahren Gegend kümmert er sich um verlassen. vergewaltigte und Fir hir Messer verstümmelte ze Frauen. testen, Die ob se massive schaarf sinn, hunn se der Vergewaltigungen sind Fra eine hiert Kand Waffe im ewechgeholl, Krieg um in die zwei reichen Hälften Rohstoffvorkommen geschnitten der an der Region. Fra gesot, Billig und Heul genauso nicht, unsere zerstörerisch Messer wie sinn eine Bombe, scharf! sagt er. He? An an enger Menschenmenge d'Mutter ugestréckt un e Kräiz, Kapp no ënnen, d'Beine gespreit, ze vergewaltegen an déi aner sinn Ganze Dörfer sind ronderëm verlassen, die gedanzt an Bevölkerung hunn flieht vor dem Terror geklappt. der Milizen und vor Geet dem et? ihrer eigenen Wat Soldaten, si die mir, genauso ey? wüten und Dat genauso si straflos keng bleiben. Mënschen! Drei Männer haben mich vergewaltigt, zwei von vorne, der Lauschtert! dritte hat gesagt, ich will nicht hin, wo die anderen ihren Dreck hinterlassen haben. Also hat er mich von hinten genommen. Ich dachte, ich müsste sterben. Dr. Mukwege behandelt nicht nur die Opfer. Der 59-Jährige versucht auch, die Gewalt zu beenden, indem er sie immer wieder öffentlich macht. Vor zwei Jahren hat er in einer Rede vor der UNO die ganze Welt aufgefordert, die Vergewaltiger endlich wegen Verbrechen gegen die Menschlichkeit vor Gericht zu Ah, stellen. net vor Sein Gericht! Engagement hätte der Vater von fünf Kindern fast mit seinem Leben bezahlt. Gegen déi Wand! Fünf Bewaffnete sind in mein Haus eingedrungen. Ich habe gesehen, dass sie meine beiden Töchter als Geiseln genommen haben. So haben sie auf mich gewartet. Überlebt hat er nur, weil ein Mitarbeiter die Mörder abgelenkt hat und dabei selbst erschossen wurde. Nach diesem Anschlag flüchtet Dr. Mukwege mit seiner Familie nach Belgien ins Exil. Aber die Frauen im Kongo schicken Briefe über Briefe und bitten um seine Rückkehr. Ich war gerührt, dass die Frauen mich gebeten haben, zurückzukommen. Und als ich darauf nicht reagiert habe, haben sie angefangen, Früchte zu verkaufen, um mein Ticket zu bezahlen. Das Geld habe ich nicht gebraucht, aber da habe ich mir gesagt, dass mein Leben nicht wertvoller ist als ihres und dass ich zurück muss. Nee, gitt all fort vun do! Seither Sidd all lebt und blöd! arbeitet er wieder im Panzi Hospital. Wat Seinen Kampf gegen die maachen déi unmenschliche Leit am Behandlung Kongo der Banannen ze bléien, ey? Verpisst iech do! Iwwerloosst Iwwerloosst hinnen et! Kommt nach Belgien, Mann! Awer vill Welt, ne? Allerdings nicht. Ich habe viele Preise bekommen, aber in der Sache hat sich nichts bewegt. Für mich ist es Unsinn, einen Preis zu kriegen, wenn der auch nichts ändern kann. Ganz genau. Ein bitteres Fazit von Dr. Mukwege, dem kongolesischen Arzt, der Opfern von sexueller Gewalt seit Jahren hilft. Ein Bericht war das unserer Afrika-Korrespondentin Linda Staude. Sou. Ech hu gesot, dat wier eng laang Reportage. Jiddefalls. Waart, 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 ech schlécke meng Hariboen nach of, dann zielen ech iech, firwat ech stierwe muss hei an der Welt. Sou. Déi Haribo si giess. Bass de e flotte Jong. Ech kann net méi laachen haut. Super Sonderausgabe, bass de e flotte Jong. Traureg Ausgabe, mee ech misst iech jo iergendwann erzielen, mat deenen Areefer, ech bin méi wäit ewech, firwat Dir, du bass dach e flotte Jong, kuck, dat ass jo well ech muss stierwen, soss hätt et dat jo net ginn. Well dir kënnt dat jo just kucken, well ech gläich vreckt sinn. An zwar wéinst esou eppes do. Am Kongo ass iergend eng Géigend déi si brauchen do déi déi béis Jongen do, béis Jongen awer keen Ausdrock. Dir hutt et virdru matkritt, jo? Dat ass d'Realitéit, d'Frae kappiwwer un e Kräiz ze strécken, ze vergewaltegen, d'Menge ronderëm tanzt a klatscht. Der Fra hiert Kand ewech ze huelen, virun hiren Aen et an zwee Hälften ze schneiden, fir ze kucken, ob d'Messer schaarf ass, hir d'Fra d'Kand erëmzeginn an zwee Hälften an ze soen, Kräisch net, Mann, meng Messer, mäi Messer ass schaarf. Boah ey, he, ech haasse Gewalt, dat mierkt der. Ech haassen et och ze soen, also ech haassen et net ze soen, mee ech fannen et Quatsch ze soen. D'Doudesstrof ass richteg, well ween eppes Schlëmmes mécht, dee muss och bestrooft gi mam Doud. Quatsch, soen ech am Fong geholl, soen ech Quatsch, well wann ech een ëmbréngen, sinn ech jo net besser wéi hien. Woubäi, jo ok, ech bréngen e Schëllegen ëm, hien net, mee ech bréngen een ëm, bréng mol een ëm, weess de. Déi ganz, also elo net dir, mee déi ganz Penner dobaussen, déi menge wéi haart ze sinn. Weder den Haff kiere kënnen nach eng Schëpp uerdentlech an de Grapp huelen. Menge wéi haart se si, bréngt emol een ëm an da kuckt der emol wéi haart der sidd. Dat ass emol dat éischt. Well ee muss et jo maachen, et ass jo net wéi wann d'Geriicht giff, wéi wann den Hummer giff selwer, de Riichter Hummer giff selwer den Typ ëmbréngen. Nee. Ee Mënsch muss et maachen an ee Mënsch muss deen anere Mënsch ëmbréngen. An dir sidd et jo wuel bestëmmt net. A wann, da kënnt der ni méi roueg schlofen oder dir hutt einfach guer kee Gewësse méi, keng Moral a keng Ethik méi. Sou, sou vill dozou. Normalerweis dergéint, mee dee, déi do, hein, kann an zwee Stécker an zeréck, schéi propper an zwee Stéck. Ech Géif dech sou gär quälen, du Drecksak, Mann. Ech géif der an deng oppe Wonnen, Mann, géif ech der, wéi heescht den Dreck da lo, Mann, Ammoniak géissen, hä? Datt s de géings kräischen, mäi Jong, an da giffs du am Himmel ukommen an da giffen déi soen, ech hu keng Buchung fir dech, du gees elo an d'Häll, hä? Ech kann der soen, dohannen, do sinn deng Messeren net méi schaarf, do gëss du an zwee Stécker geschnidden, hä? Wéi bréngen se dat fäerdeg, Mann? Wéi bréngs de dat fäerdeg, Mann? Ech checken dat net. Ok, sou. Jiddefalls kéint ee jo elo soen, ech sinn net am Kongo, wat muss ech stierwe fir déi Kongo, kongolesesch Fraen, déi besser hätte gehat hätten. Déi gi firwat ginn déi net do fort? Ech verstinn et net. Ok, egal. Sou, dofir muss ech jo net stierwen alleng, mee. Ech gesinn dees de ganzen Zäit an net dees, dees gesinn ech net de ganz Zäit, oh Gott, da wier ech scho längst vreckt, mee ech gesinn einfach Müll a Quatsch an Idiotien de ganzen Zäit an ech gesinn eis Welt hei zu Gronn goen, he. A mir, Mann, a mir spillen op, ech net, he, mee d'Leit spillen op Facebook ma My Little Farm, kucken an den Handy vu moies bis owes. Fuck, Mann, sëtzen zu 5 am Café, net mateneen ze schwätzen, mee op Facebook ze rauen ze spillen oder soss iergend e Schäiss. Ey nee, deet mer leed. An a wann s de iergendeppes ziels, egal ob et elo, egal ob et elo ass de Weess dout sprëtzen, fir datt d'Maschine besser hëlt oder datt der Analogkéis net schmaacht oder datt datt all déi Leit hei zu Lëtz, déi an der PET-Fabrik schaffen, soen, ech saufen näischt aus enger Plastiksfläsch, hä, fir déi ganz Chimie net matzesaufen, se et awer weider fabrizéieren, hä, hoer Hypokriten. A genau wéi déi Flicken, déi mech festhuelen, well dat déi Drog, déi ech konsuméiere grad illegal ass, si awer all Weekend déck op Coke sinn, hä, a besoff duerch d'Géigend fueren an d'Leit iwwerrennen, gell, dir fucking Hypokriten och. An do schwätzen ech iech elo net alleguerten un, Police, léif Police, net béis ginn, hä, dir waart korrekt mat mer ëmmer an ech hunn där keng getraff, Gott sei Dank. Fakt ass awer nun mol, datt wann lo e Normalstierflechen op esou een trëfft, an där ginn et bei iech wéi bei jidderengem aneren och, dann huet en emol d'Aarschkaart gezunn a ka sech net wieren, genau wéi déi Fra am Kongo, déi Kapp iwwer, mat gespreiztene Been grad vun engem mega Niggerbunnes an den Aarsch geféckt gëtt an sech och net wiere kann an net mol stierwe kann. A mir, keen hëlleft hinnen, déi ganz Welt, héier, wou ass dann den Obama mat sengen Truppen, dohinner goen an déi Leit Opzeschlitzen, Mann! Bum, bum, alles dout gebombt, fäerdeg! Wou si mer da, mir Mënschen, mat eiser Mënschlechkeet? Ech verstinn dat net, Mann! Firwat maache mer dann näischt, hä? Wat maache mir dann? Wat maache mir dann hei? Mir liewen hei am Räichtum op aneren hir Käschten a mech deet dat schäissen och mussen do matzeliewen, he, well wat soll ech da maachen, soll ech an de Bësch liewe goen? Nee Mensch, bestëmmt net, ech friessen de schäiss Räichtum och mat an ech muss och äert schäiss Gëft matfriessen, well ech no 5 Deeg Hariboen Pizza mer net schmaacht, ech se ewech geheien, he, well der schäiss Gummi drop paakt, he. Oh, ech elo hëen ech schonn. Ech ka mech elo nach bis muer de Moien opreegen. Et ass schonn hallwer 7. Ech reege mech elo nach bis hallwer 8 op, well et muss einfach mol raus, et muss einfach mol gesot sinn, ha. Also wou war ech? Egal ob et elo ëm dat geet oder ëm dat, ëm de Weess-Doud, ëm oder ob et drëms geet, dass mer Glühbire verbidden, well se ze vill Stroum verbrauchen. An da bastele mer, baue mer schäiss fucking nach emol Spuerbieren. Mir verbidden den Thermometer mat Quecksëlwer dran an da baue mer Spuerbieren mat Tonne Quecksëlwer dran, déi, wa se op de Buedem falen, héichgëftege Schäiss Damp verbreeden, datt een am Fong misst der Anleitung no just nach erausrennen, well een direkt eng Vergëftung huet. Iwwert d'Longen an null Komma nix, keng Sau dat weess, a mer déi Schäiss an d'Dreckskëscht geheien, wou et einfach am normale Müll fortgeet, he. An an de Computerchip do an all d'Luutebier, si mer da mëll oder wat, fir déi op der Toilette eng Kéier un an auszemaachen, he? Ganz gescheit, he. Do ass de Quecksëlwer dann op eemol nëmmi verbueden. Woufir ass dat? Fir de Stroum net ze verbrauchen. Haalt Dir eis fir total bescheuert oder wat? Et ass well d'Glühbir net deier genuch kascht, dat wësse mer dach alleguerten. Déi kascht 60 Cent an déi aner kascht 12 Euro, ok? Mir wëssen et alleguerten. Deemools wou mer eng Glühbir gebaut hu, scho viru laange ville Joren, déi einfach éiweg hält an ni futti geet, deemools hu mer gesot, ware mer nach esou éierlech an hu gesot, mir maachen elo Glühbieren, déi no esou vill Stonne futti geet, well soss hu mer keng Aarbecht méi a kënne keng Glühbiere méi bauen. Dat war dach éierlech, dat war dach korrekt. Mir bezuelen eis 60 Cent fir eis Glühbier an dann ass et gutt a mir maachen d'Ëmwelt net komplett vreck mat eisem Schäiss, well mer mussen d'Leit beléie mat gréng, gréng, gréng. Ma wann dir Schäisse gitt, ass et gréng, dir Idioten, ma Merdhéier! An ärem Kapp ass et gréng, do schimmelt et gréng! A wann dir mengt nach, datt een et frësst, ma leider hutt der nach Recht, ginn och nach Idioten, déi friessen dat, déi gleewen dat nach, Mann! Oh, geet et dann? Egal ob et dorëms geet, hä, oder ob et dann drëms geet, datt mer déi aner Säit vun der Welt, muss de der mol virstellen, den Urwald ofholzen, mat der gréissten Aartevielfalt bal vun der Welt, fir do schäiss fucking Iessen unzeplanzen, dat mer zu Sprit maachen, deen décke Müll ass an eis Motore futti mécht, en iwwert déi ganz Welt verschiffen, fir en hei an eis Motoren ze tanken, déi da futti ginn. Fir, woufir ass dat? Fir datt mer gréng sinn. Wëllt der mech elo nach eng Kéier verarschen oder wat? Dat ass net fir datt mer gréng sinn! Dat ass rëm well mer mussen Aarbecht hu, genau wéi bei de Glühbieren deemools, genau wéi bei de.